Nanyatsi ya ka ya bohlokwa sebangeng sarile o nanyatsa kentsha moya na re nkga ndele gato liferile wala le gato life taba ena ya yo gale ke disitse hate o sa totse ba betere bana ba di fortunale bana ba di honta fiti wala le gato liferile taba ena ya gale ke hlokometse ndading kariane ga itsediame taba ge ngake e na yona taba se ka ba tlwelwa fela tuturu ya bollokwe e ka ntle ka mo ke molemong wang eba o botlang a hlamela letshehare lena ka o fela motankana e ka ke thaka hao ya monyako kwana lo bulela batho ba ntse ba kokwana tloa pela ka mo behela motlepu wena ke tla dula ke o otla ka dimaka moshanaeso ke tla dula ke o phata hantse ka dimaka ke maoba mona ha o no feta ka ntle ka mona o feta ntho e ntsho lefifi ka sheko je he monna o bona hang ka ntle ka mo Ela ngaka dianya ha ke kena hekeng mona ke bona tuturuhadi ya bolloko ba dikgomo ho etsala wa bona he moshanaeso motlepu pela ene hloke mohatla ko gomeletse gona ba motshotshwana wena fela ka bakete le nngwe ya bolloko ba dikgomo ka moga matsatsi a mabedi o tswa o kibakiba ka dikgomo tse 20 tsa lenyalo ask me how ach seno a se mfete senwelo le gale ha se mfete ha se mpote ka thimo bona he mona motlepu ha o sheba ka ntle ka mo moshana eso ha o sheba tuturu hadi eo ya bollokwe o bona ka ke dibakete tse kae mo o tlosisa motlepu kere bakete le nngwe ke kgomo tse 20 e le hore ke bakete le bakete le bakete le bakete na hana ntho ke tlo etsa moshana eso motlepu o tsebe ha ke bua ka bakete o bua kere ha ke re bakete ke re kgomo tse 20 tse na hana basadi be ke tlo banyala monna ke a hlapanya ke re sethepuso ke tlang o se hulanya ke khutlela setsong sa rona sa bontate a pholo batla o kuma ba o kete mphu o tla bo re na ha wa ka o misa bloko bono o tla o etsa gapane o besa ka bona ke ha e sa le ntse ke itso ke go tsona ona go matse ka tlo ach ha ile ho tsena ho tshona ho badimo ba ka bang ba o hloboa le ditorong o bo lore o bona bana ba mmona dipompong tsa dithupa mo ba o tima o bo kope hore ba o momonise ach go moshana e sumotlepu ha o ka tseba ha o ka bona ke ha ke tse ke sebetsa ka thata tjena ke bale hona o tshwana hona ho mmakatsana ho ka go hona ho ntse o hlalosa go motho hona tjana tsela eo ke tshonneng ka yona go motho ke nagana le hore ke tloe monana ke fihla ke ithapala tsa ka pela shoprite mono ke ikagise e ga batho ba tla ka metsi ke ga ha tlong ka drink e ga ba fitla ka drink ba mfafatsa ke ga ha le sa etsa le makunyanyana mabedi mo he phelo bo soto motlepu he phelo bo soto motlepu phelo bo matswedi ntsheke phelo bo matswedi ntsheke phelo bo bapala ka gona bale eno ngwana gaitsedi ya ka eno a motankana ha o tlisisi o ba fela iketsetswa ke bongwana go hona tjena moshana e se motlepu ke phomella fela ka lebaka la boholo he monate wa ba moholo he monate wa ba dilemong tsa ho etsa dintho ke go hona tjena o tsebe ke a tseba hore ha ke tubi jwalo ka ha o sena diphofu tjena ha ke tubi ke ntse ke shaba lena kana fela letso mona ke re weekend e fihle ha ke tloa ke tswa le mona ke a lefu ke a tseba hore ke tlatla ke itshitlile molata mo ke tswa ha ke khutla mona moshanyana ena motangana ha ntsa go gapalletse fatshe mono ke motsosa ke mosunya mokobe ka mogao ka mo ke mo akgala koranta ke moneletsa be ke re la metsi ke ga fafatsa nsuele yona ke botlaketse go ya mohlabane he monato wa ba moholo monna motlepu he monato wa boholo ke re wa lalasa be wa ba bua taba bohloko nalaneng ya Basotho hantle ke mang a itseng re itlhokela stampo le nama fela le fummo hao batho ba ha ba sa nahana le hore re hloka bo pizza nyana sandwich nyana e ke re motho ha tswa heke mo a bantsa nyeka ice cream nyana motlepu moshana eso jwale ha o bua ka nalane wa ngwatha maikutlo ha bohloko go re ye mong jwale ke batlang ho mo tseba motho ke eno a ntse nalane ya thu he motho go swetsitse eo he motho go sutlile ntateo he motho lo nya ntse ntho
kore ke kutlwe ka mehla ke sa tsebe kare nka ka botsa matitšhere ke re ga o bana beso nna le ithuti gore ka nnete ya gore syllabus e le re rutang yona ka nnete yona ga e re tswele molemo ga e na thuso ka nnete ga e re jese letho wa tseba ke re titšhere Motlepu monna e ka go emelela mo letšeare le lotlhe kao fela e ntse e o ruta ka ditho tsa legutla a go ruta a ntse ga gona ke maoto gona ke kapa o ruta ka ditho tsa mafokolodi ga ke ta letšhege le na re bala maoto moo ke a go hlapanyetsa Motlepu kere o ka lenyolosa wa letheo sa fatshe le ga ona mo e ka ba re ga o kena mosebetsing mono ga tho re batla setsebi sa maoto a magutle mono ga o matitšhere bana beso nna la ithuta gore na le re etsetsa lonya ga kakang jale o tlo bone ntho nngwe e tla o makatsa Motlepu o kene sehlopheng mono titšhere e o buetse e re a go hetse composition a ba ute letsatsi leo ke ngwale le ba kapo re hle re isa Sesothong ye re ga go hetse moqoqo ka letsatsi leo ke ngwale le ba ebe ke a ngola Motlepu mono ke bontsha letsatsi leo ke nka le ba letsatsi leo ke kenang le dirontsho morung ke mo etsa ka mekaefe ebe titšhere e ya mfosisa o re ke fositse ebile o ntula mono o re ke bua taba tse seng tsona ga o Motlepu moreso ko go motho o makale gona motho ha mpha lehe o hodima 20 o na le kae o tsebang taba tseo ke di entseng ka morung a icon he Motlepu monna a icona he monna a icona a tseba thakantona empa o so ithuti Mosotho wa kgale o na o pile go molena ka hare bophelo ke ntlo empa morao tje mehla e fetoile metsofe e lla ka tswekere batjha ba lla ka letswai a he fuck off man bophelo ke cruiser Motangana wena ha e sa lo ga hlamela mo o ntso o leletse o shebile mahlong o tla ba le shano wa tseba a ko tsolo bapale bo le thakatsa ha kwa a ko tswe he mona Motlepu e sheba re tla bua moshanang gono re tla bua moshane motle ako lokolwe hanyane monna tabena ha ile tjena e be taba ha di le tjena he nna ha nke be ke batle go dinka hanyenyane ho hang ako ntumelleng he bashana ba esore ke kgogwanye puo le ya udimo banna ke kgogwanye puo le je e tla metsi tla matsholo mojari wa tsohle ntumelleng banna re tla nne re bua boesa he ntate moholo modimo qekula ka ke be se ke o gumametse hape ntate ka tsheko ke le thakantona ka dinya ntate sotlolwana sa hao ntate ha e sale ke lo hotha go ka bua le wena ka tsheko ke ntse ke tshweke ditaba ha di se di le tsena ba di se di hloka gore ke bue le moholo jela ntate ha e sale ke lo hotha taba hena go tloa ka matjeke ka madungwa go bo di sang gaboso empa ka etsa qeto ya gore ke tla bua le wena ntate thapa menya ka she ntate ke le nyulositse ke le theositse lefatshe le ntate ke ile hodimo le tlase tate sa hodimo le tlase sa bosudi bo e hlogoro ntate lefatshe le soto ntate lefatshe le na le lodi ntate re le Basotho ha re na kutlelano bohloko ha o ntate na kontse mpe ntate na kontse tsa o tshona ntate ebe ntate ha kutlwa ke sithabela ha bohloko wa tseba ntate ke re Basotho ba bo rona motho ba hana fela o ha ba sebile ba o tseba ntate ba hana fela ha o kena hekeng mo ha ka ra o kena hekeng mo wa utlwa le bana mmantlwane mane ba se ba bapala utlwe o so ho bole mong se kantja sa ha o tseba ntate ba la bua ka lapeng o tswale ka la bona moneno ha ka dia nya kena mo bana ba gona le ho bole mmantlwane mo he re tennwe ke bontja ba monna ha le ho bola re tla be re tseba fela le re ntjanyana ke ho ikena re tsebe ho pata dijo ka matlong a gona ka ha ntate modimo e be re tsekisana ntate re le batho ba batsho ntate moholo haka o na le taba e ka se hlohlolong yeo ke la nka kopa ho ntate ke tlo e bua le wena ka shi ena yona ya ntshwa ga ntle le ka ofitisi ha ntate modimo e be ntate moholo o e shebile jwa ntate ya hore mohlankana yo fa go ntate e be ha tloa lefatshe mo ntate e ga a fitla ho wena mo ntate be o mo etsa lenyolo hila ditogo ha ntate modimo ha moshimane ho thweng ke fa go ntate he motho a re sutla ntate he fa go a re sutla ntate fa go ke ditogo tsena tsohle tsa ha ntate jwale o di tlisitse tlase o di entse tsa go ha ntate fa go ntsekisa ha ntate fa go ntsekisa ntate modimo o go bona mahobanyana mo ntate moholo modimo ka nnete ke ho tshwana ntate ke lwana le motho mo ntate re tsaka le kwenya mo motho o sa ndula kwenya lebele e ba ke ntsha ka mogao
banna togo ye ntate e sehlile e tswa ile jolo e phela ka nnete o seng ha ke tswa ke sheba madigo wa ka a manyane ha khare ke se ke itshentse ha ntate moholo wa ka ha ntate moholo modimo ha ntate o ntate Basotho re jile ntate moholo modimo ha ke re ke sa utlwile le hlahlama mo ntate ke loga mo bosibu ke tabola le boko se la le tegamele ke le nyaka ha monate ke le nyaka ke le hoga ka nnete o seng ha ke re phapha di pampers tsa bana tse sebeditseng di tswa le di sekono ha ntate modimo ha ntate wa botisheso ke kentse lefatshe la ba phelang ha ntate ke go go change fago mono ntate ka nnete yena ho etsa fago lenyolo ile fana ka ditoro bosibu he motho a re sotla a ikon he monna fago go utlwa ka nka ine ya wena kgetlong se he monna nka ine ya wena fago toro tsena ke tsa hao fago fako fo monna nka toro tsa hao monna o go di tlose go rona monna fa ntate modimo ha ke tshula kana ntate ke a leboa ntate modimo hle ke a leboa ntate hla ke tshula kana ntate moholo modimo ke a leboa ntate amen Mutangana o ba ile ka yena tlo ke qetile he tlo mpalle ena jwale yona ena yona ha ke utlwe ena yona ha ke utlwe ena ha ke shebisisa o manesa ate manesa ke batho ba nkang batho jwanna o hodima di tlhage tsa ka mo o bona ba ngotse di title tsa bona ke bo Dr. Fene ke bo pharmacist tene abo go nna hodima tlhaga tsa ka mo nna ke ingoletswe fela mystery ngaka dianya go mystery e jwalo fela bana nna ha ke ngole le di title tsa ka go motho e sale ke qetela go ya ngakeng gale kwa batho ba utlwisisa go bantse ba o fitlhela boemong bo bantse ba utlwisisa go ke mystery le hona jwale a motho a na tso gona e ka nna ba bo mystery bo ke bontshitse ga ke setse ka bo misisi ha ke na taba hele go ha motho ha ke sa ngola le ha e ka ba Dr. Dianya mo bana gore nna se ke ngolwa ile jolo fela o ga yena eno banna Mutangana o santsana e khantshitse Mutangana re nne ke itswelle pele ke jela hlaswa ke tsanya ho le nna he ne ke o rata Talimo ratuan a butle e re ke bine fela sane sa senye semane I'm a goat me I'm a goat me because the goat can walk like light so I'm a goat me ngakadianya go hlatswa qateng e ba le gona la bohlano le ha ho ga bo supa e fitile ka metsotso e 30 thapa o boetse o ka re fumana le boteng la rona la Facebook kapa YouTube teng o ntse o tsoma fela ngakadianya dula o tadimile hore lo sia ha o le tsohong re ke ra o phoka re tla o shapa ka metla ena go yohle Bona